Hebru kawhhran hnenih cakuat bung 2 cang 1 ihsin cang 18 tiang siarnak kan nei tlang pei. Rundamnak maksak. Cuti si ruangah zinpeng zawh ih kan pial lonak dingah kan theih ciami thudik cu hnget sinsin in kan pom a ṭul a si. Vancungmi in kan pupa pawl hnenih an pekmi thu kha a dikmi a si tiin langter a si ih cuih thu a ngai lo le a thlun lotu cu hremtlak an si vekin hremnak an tuar ding. Cuti asile kannih in hi tluk ih rundamnak maksak hi zianghman ih kan siar lo a si ahcun ziangtinso hremnak ihsin kan luat thei ding? Bawipa amah rori in hi rundamnak thu cu a hmaisa bik ah a than ih amah a theitu hmuahhmuah in a dikzia kha kan hnenah an langter zo. Cule annih ih an theihpinak a dik a si ti theihnak ah Pathian in khuaruahhar le hmuhsaknak mak a phunphun a tuah ih amah ih duhnak bangtuk in Thlarau Thianghlim ih laksawng kha a zemciar a si. Rundamnak ih in hruaitu. Pathian in a ra thleng dingmi a thu kan relmi leithar uktu dingah vancungmi a ret dah lo. Cuhnakin Ca Thianghlim in hmun khatkhat ah, "Maw Pathian, milai hi ziangso a si ih na siaherh ringring? Mihring tak ko hi ziangso a si ih a zawn na ruah? Vancungmi hnak ih niam deuh ah caan tawite sung na tuah, sunlawinak le upatnak lukhuh na khumter ih ziang hmuahhmuah uktu ah na tuah," a ti. Pathian in minung cu ziang hmuahhmuah uktu ah a tuah, a ti. Ziang hmuahhmuah timi sungah hin ziangtinkim a tel a si. Sikhalsehla atu ahcun minung hi ziang hmuahhmuah uktu a si ti kan hmu hrih lo. Asinain Jesuh cu Pathian zaangfahnak ruangah mi hmuahhmuah ai ih a thihnak ding hrangah amah cu caan tawite sung vancungmi hnakin niam deuh ah tuah a si ti kan hmu. Cule cuti ih thihnak a tuar ruangah atu ahcun sunlawinak le upatnak lukhuh khum in kan hmu. Minung tampi in Pathian sunlawinak an co thei venak dingah ziangzongza a tuahtu le a nungtertu Pathian in harsat tuarnak sungin Jesuh kha mi famkim ih a tuah cu a dikmi a si. Ziangahtile Jesuh cu rundamnak ah anmah a hruaihaitu a si. Amah in minung pawl cu an sualnak in a tlengfai ih amah le a tlenfaimi hmuahhmuah ih Pa pakhat an nei tlang a si. Cuti a si ruangah Jesuh in annih pawl cu ka unau ti ih kawh dingah a ning a zak lo. Amah in Pathian hnenah, "Na tuahmi cu ka unau pawl hnenah ka sim ding. An pumkhawmnak ah ka lo thangṭhat ding," a ti. Cuih tlunah Pathian cu kan rinsan ding a ti ih, hitawkah Pathian ih i pekmi nauhak pawl hnenah ka um, tiah a ti fawn. Cutiin nauhak pawl ti ih a kawhmi a minung pawl cu thi le sa a neimi minung an si ruangah Jesuh khal cu anmah bangtukin thi le sa nei ah a cang ih milai sinak thawn a nung ve. Hitiin a tuah tikah a tumtahmi cu amah a thihnak ihsin thihnak parih thuneitu Satan kha a siatsuah ih cuticun an nunnak sung hmuahhmuah thih ṭih ah sal bangin khua a sami pawl luatter dingah a si. Ziangahtile a bommi pawl cu vancungmi an si lo ti a fiang. Ca Thianghlim in a sim vekin Abraham tesinfa pawl a bawm ti a si. Cuti si ruangah ziangtinkim ah a unau pawl vek a si ve a ṭul ih cuti a sinak cu minung pawl in sual ngaidamnak an co theinak dingah Pathian hna a ṭuannak ah hin rinsantlak le zaangfahnak neitu puithiam sang a si theinak dingah a si. Amah rori in sualforhnak le harsatnak a tuar zo ruangah atu ah sualforhnak a tongmi pawl a bawm thei a si. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian a thar in thluasuahnak pek so hram seh. Amen.